gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video y sí, por fin tenemos, bueno, tengo una intro, pero la verdad sí me costó hacerlo porque tuve que ver miles de videos en YouTube para hacer esta intro. Pero bueno, al principio tuvo éxito, de hecho yo ya mismo la vi y el día de hoy vamos a jugar otro jueguito. Eso no debieron ver, pero esta vez que estoy pasando últimamente. Pero bueno, ¿para qué vamos a jugar? ¿Se puede saber? Bueno, vamos a jugar parkour, ¿por qué no? Ahora esperamos que se nos cargue, que se dé la vuelta, porque no, mira, ahí estamos. Vamos a mover esto para acá arriba y aquí estamos. Cogemos el sombrerito y vamos a pasarnos esto. Yo solía jugar este juego con una amiga mía, así que no sean pervertidos, por favor, no piensen mal. Así que, bueno, ¿qué vamos a hacer? ¡Puta, vamos a seguir saltando. Oigan, y les cuento un chiste bien malardo. ¿Por qué la escoba siempre está feliz? Porque siempre va riendo. O sea, no da risa, pero... ¿qué pedo, güey? O sea, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Bueno, este video no va a ser tan largo como yo esperaba, chicos, pero... Por fin tengo intro. Bueno, perdonen por eso, pero... también voy a poner música mediante esto para hacerme un youtuber más sofisticado, más bien un poco mejorado. Porque recuerden que, o sea, estuve investigando y pude encontrar cómo poner música. Así que voy a estar poniendo música ahora en adelante, así como para Tony, ni que ni se te ocurra. Ahora, perdonen, pero está mi perro calado que quiere hacer una cosa y ya no. Vamos a seguir saltando. Y acá, si no me equivoco, es el verde oscuro y el azul. ¡Oh! La atiné a la primera, ¿ven? Aunque creo que sí me debieron... Creo que sí me debieron ver descubierto por lo que dije que jugaba con una amiga. Y por eso creo que han de saber que por eso yo sabía eso. Bueno, ya dije la verdad de todas formas, aunque no sé. La verdad, bueno, también les cuento un trucazo hermoso que... ¿What? Ok, no me morí, ok. Si quieren pasar esto rápido, les sugiero que pasen saltando. Pero... Ok, eso fue muy extraño. Pero bueno, vamos a hacer esto, saltando. Pero llegué, ¿no? No mames. O sea, ¿qué tipo de juego es este? Cuando yo digo que intentaste esto, o sea, estoy en el final, en el último bloque, justo aquí literalmente me morí, o sea... qué pedo con la vida. Bueno, ahora sí. Perdonen mi vocabulario, chicos, es que el día de hoy me estuve un poquito cansado porque estuve trabajando. Aunque no lo crean, tardé demasiado en editar la intro y me voy a tardar más editando el video, poniéndole música al video. O sea, ¿me entienden? Bueno, este video solo era no solo era para probar el video, también para avisarles que tengo nueva intro y que ahora en adelante también voy a hacer un youtuber mejor, que voy a mejorar, así que suscríbanse, denle like y activen la campanita, perros. Bueno, llegamos a Bumblebee. ¡Oh! Llegamos a Bumblebee. Bueno, esto no es Bumblebee, pero tienen las escaleras y tiene el color de Bumblebee. No sé exactamente qué es Bumblebee, mejor dicho. Solo sé que vi esa abeja, pero Bumble, no sé. Vamos a bajar por acá. Bueno, creo que mejor ahí no era de haber dicho nada y era de haber puesto el efecto del grito ese, ¿no? Bueno. Silencio total.
Bueno, perdonen por el silencio, es que estaba hablando mucho y necesitaba hacer un poquito de silencio. Un poco de silencio total. Bueno, ya basta, no más. ¡No más! Bueno, ahora sí, vamos a seguir pim pam por acá. ¡Corre, perra, corre! Chicos, y si es que quieren que juegue algo, déjenme en los comentarios acá. Si es que no me gusta, de todas formas voy a subir un video grabándolo, o en computadora o en celular. Ah, chicos, les enseño un trucazo aquí, un trucazo bien rico, lino. Bueno, en vez de estar acá adivinando con es, ¿por qué no mejor solo hacen esto? Pim pam, pim pam. Ok. Pero vienen mi punto, ¿no? Es que tienen que hacer así. Saltan y llegan, saltan y llegan, saltan y llegan, saltan y llegan, ¿ven? Y así no tienen que estarle atinando todo el tiempo. Y así vamos a seguir saltando. ¡Oh! Llega Pony. Un Pony. Bueno, llega a la zona de los ponis porque esto es un puro morado. Puro morado X. Oh, llega a la zona del silo XD. Chicos, antes aquí había un error porque siempre que saltabas se hundía el pie y tocaba eso y eso era bien fastidioso porque tocabas y te morías. Entonces mucha gente empezó a reportar eso, incluso reportaban que este juego estaba mal hecho. Entonces el creador no quiso que le eliminaran el juego, así que él lo que hizo es arreglar ese error. Pero menos mal que sí lo avisaron porque si no Roblox iba a eliminar este juego. Pero gracias a Dios el creador no le eliminó a tiempo y el creador de este juego lo arregló. Entonces ¡Puta, Roblox qué lo chequeó, ofertón! averiguó y ya vio que estaba bien, así que por eso no lo eliminaron. Pero sí estuvo... Uy, miren chicos. Vale, entonces los rosas no son chicos. De hecho los rosas nunca son buenos, pero ¿por qué sigo en la zona del pony? Creí que estaba en la zona del cielo. Bueno, vamos a seguir haciendo esto. Como verán chicos, si es que quieren un poco de información de cuánto tiempo que es Roblox, bueno, Roblox, si es que no saben qué es Roblox y son nuevos en el canal, para los que no sepan qué es Roblox, Roblox es un juego en el que tienes toda la imaginación en tus manos. O quizás creo que esto es como un poco la competencia contra Minecraft, o no sé, pero Minecraft sigue siendo el mejor juego en creatividad. Pero aquí también esto es casi igual a Minecraft porque puedes crear así mapas, así todos chulos, así bien guapos, pero yo sigo creyendo que Minecraft es mejor. No digo que no esté mal, chicos, así que por favor no me den hate. O sea, no me importa si me dan hate ya, solo les voy a decir que se vayan y punto. XD. Bueno, no digo que esté mal, chicos, sino que Minecraft tiene otro tipo de cosas y Minecraft es diferente ya, cada uno tiene lo suyo. Entonces, entre Minecraft y Roblox, los dos son buenos. De hecho, a mí no me gusta más ni Minecraft ni Roblox, me gustan los dos. Entonces, ¿qué es Roblox? Como decía, aquí puedes hacer creativo, puedes imaginarte cosas, puedes jugar y divertirte con tus amigos. Y perdonen por eso, ya se me está acabando el día, así que voy a hacer un poquito más rápido el video. Ya, entonces ahora, cuánto tiempo? Bueno, una pregunta que muchos amigos, de mis amigos me han dicho es que ¿cuánto tiempo llevo jugando Roblox? Yo llevo jugando Roblox como 3 años o algo así. Bueno, como 4 años. Bueno, creo que sí son como 4 años, mejor dicho, chicos. Y yo inicié bien mal. Era bien un pelotocino. Un pelotocino, bueno. Entonces, ¿cómo descubrí Roblox? Yo descubrí Roblox gracias a un youtuber que, si no me equivoco, se llamaba... Bueno, entre los primeros youtubers que empecé a ver de Roblox fue Lina, Juega Germán, que él también subía videos. También después me enteré de Robbie23, bueno, y también Rodney. Rodney lo conocí al último, ya que es el chico dorado. Por eso ahorita me ven que tengo casi igual la ropa dorada. De hecho también tengo su ropa dorada comprada, como yo soy un doradito. Así que no me digan que solo es para ratas, porque algunos también son así. Y si hablan así, le hablan a todos. Porque pónganse también What? What? What?
¿Se puede saber qué pasó? Ok. Entonces, en fin. Ahora, cambiemos de tema. Pero, ¿qué preguntas más me habrán hecho de Roblox? Déjenme recuerdo si me han hecho otra pregunta de Roblox. Bueno, la verdad, otra pregunta que me han dicho que ¿qué juego fue el primer juego que jugué en Roblox? Uno de los primeros juegos que me acuerdo que jugué es Flood Survival, que ya les voy a enseñar también. Es más, llego al tope de este noob enorme y les enseño. Si no me equivoco, se llamaba Flood Survival, que es como el piso de Flood is Lava, que también es un juego famoso, pero para mí en esa época Flood Survival era un juego bien famoso. Pero últimamente ha perdido mucho por lo que ya es viejo, ya casi nadie lo juega, pero sí hay una que otra gente que sí lo juega. También tiene su cantidad de jugadores, la verdad. Verán, llego al tope, como dije, llego al tope de este nube enorme y les enseño. Así que vamos a subir esto. Aunque mejor cuando esté arriba nos vemos, ¿ya? Listo, chicos, ya llegamos acá al tope, así que vamos a hacer esto rápido. De hecho, todavía, cuando baje de acá, ahí vamos. Así que vamos a terminar esto. Esto sí es complicado, aunque no lo crean. Bueno, vamos a enseñarles un juego porque yo también ya quiero terminar el video. Así que aquí mismo en el buscador ponen Flood Survival. Y si les gusta mi teclado, sí, ya les voy a enseñar un video de cómo pueden tener un teclado así tipo gamer. Así que Flood Survival. Ya. Le sale. Ya, es este de aquí que dice Flood Survival Waves. Que es este de aquí el que yo empezaba a jugar. Como verán, ya no tiene muchos jugadores, como les decía. Pero la verdad, sí es un buen juego. Este es uno, como decía, este es uno de los primeros juegos que jugué. De hecho, aquí conseguí una novia que no conocía, ¿cachan? Es que antes era pequeño y... ¿Cuántos años tenía? Tenía unos 5 años, ay, güey. O sea, que... Ahora me di cuenta que fue un error haber hecho eso. Ahora ya no lo hago. O sea, tengo novia en la vida real incluso. Y si no me creen, algún día de subir un video con ella. Pero bueno. Por el momento, chicos, también una pregunta que un amigo me realizó porque recién empecé mi canal. Una pregunta que me hicieron también es que ¿por qué no muestro mi cara? Bueno, es que, chicos, yo tomo precaución porque tengo miedo a que vean mi cara y que intenten... Bueno... No quiero que pase esto, pero que intenten hacer algo conmigo. Porque ponte que muestro mi cara y después me hago famoso, ¿no? Entonces, si pasa eso, ya saben quién soy. Y si me ven en la calle, van a intentar hacerme algo. O siempre van a estar viniendo a pedirme que saludos o algo así. Entonces, todavía no quiero adherirme a eso hasta que sea más grande y sepa controlar más el tema que es YouTube y eso. Porque, chicos, ahorita la cosa sí está bien complicada, aunque sé que el coronavirus no me hace... Bueno, el coronavirus sé que está afuera. Subí un video hablando sobre eso, que de hecho está bien mal hecho y lo sé, lo admito. Pero bueno. Ay, Diosito, mis sombras, viejo. Bueno, como iba diciendo, no muestro mi cara por esa razón, chicos, porque aunque no podamos salir y no me vean muy seguido, así, etcétera, o sea, ustedes me entienden, ¿no? Entonces estoy tomando precaución porque tengo miedo que llegue a pasar eso, así que no he de mostrar mi cara, chicos, hasta que ya sea mayor de edad o cuando ya sea más grande, hasta que sepa manejar lo que sea YouTube y eso, como decía, para cuando sea más grande ya sepa defenderme y eso. Entonces, como ahorita por mi voz se nota que todavía soy un niño, lo admito, no sé, de esos que dicen, oh no, tengo 18 años, no se preocupen, bla bla bla. Y sí, soy un niño todavía, no voy a decir exactamente cuál es mi edad, no sé si por derechos de autor, pero bueno. Así que eso, chicos, y bueno, este es el juego como que uno de los primeros juegos que empecé a jugar. Bueno, y yo digo que hasta acá lo voy a dejar, chicos. Espero que les
les haya gustado el día de hoy. Y si les gustó mi intro, también déjenme en los comentarios. Y si les gustó el video, no olviden suscribirse, activar la campanita y dejar su like. Bueno, ya saben que yo soy Juan Knight y si quieren unos nuevos videos y si quieren que suba videos sobre un juego o algo, déjenme en los comentarios. Ya saben que yo soy Juan Knight y nos vemos en el próximo video.